Today, the people of Mbikwakhe were very angry after catching a young man who steals and robs people money. A group of residents were gathered with so much anger and tied up the man and started to beat him. Leli jala silibambile silibambiswa ku libamba lamanye amajala lamabili. Emva kwaloko sihamba salibutabuta lokuthi Yeyi yendoda ngathi uyasoleka kule nto le kulokubamba kwabamba kwesigqoko. Hhayi aphika sigcina sitshela-ke ukuthi yena la kaganga khona uyibamba ekuseni inkunzi nakachamuka kubo lengeshabu yakonatha kubo nyonini etasolo bese ngalana akayibambi inkunzi uyaphika vele. Agcine-ke asilayela lo munye umfana lo ngale lapha ngesheya bathi ngizo athi zo u athi kuzobona bagcine kuthandi bahambe bayobamba lesinye isiphaza le esigombeni babamuca nemali babamuca mobile money sibathi hawu wena solo uyabaqhubeka ukuthi wena kodwa awugangi kodwa naku sikunanza sithi-ke eyi ase sikuthinza-thinze kancane mhlawumbe lokunye udasikhiphele ah Asinasinele sithi ka ingcono sitshele amaphoyisa. Hey usuka abaleka abhekele ngesheya simgijimise sibuye naye. Akaphinde futhi asuke lapho agijima ashonele endlu asangena endlini yebandla. Nakangena kule ndlu sisemile la ngaphandle sithi akaphume simncenga. Wagcina wathatha lucingo washayela wamuca labo sisi laba la ngekhathini. Wathi cela nitshelana nesibhamu. Eh, lo losothana abantu nabo. Kungakho ke labantu babe sebangena ngenkani baphihlita lezivalo bangena ngenkani. Reporting for Channel Maswati, I am Nondobeko Tsabetse with Gary Carlos at Mbekwa Camp.